abataka ba sereji barigire bayeterera enduru omu bitongore by'abantu buntu kubahwera aha mugera gwa warugo ogu barikugira ngu gwaza kuheza abantu omu kyaro eki. Wamara obwire bwingi kumara abantu ati rubyife okwezi kwa kana umwaka ogwo gw'2024 mwena ati okwezi kwa munani yisura omushiija enyuma ibirirwa isi abantu batano atubona omuntu wamushanju nyokwiya nayitekereza ogwo mugera gurira bagize ngwikiza abantu batano konka nyuma tindu kubamanya ati nimanya abo basatabe nagize abingize cya binyerebire na nishoga abatakano bagira ngo no muhanda bakagorgamo bwa nyuma y'abagenzi babo kugumana baferaho ogwo muhanda mwe guri nko gwafira ko batugwakine bantu abantu abinje barigira aho batoroku ogwo bagusigaho abo kusanga ngo mugogo katindwa kubi ekyo nicyo nkumanya ha mwe twansaba obuyambi government kuyakuba netu basukira etereza karvati eteraho karvata etwihira karvati egitera aha abantu bitu tureka kwero mizi Kansoko Hen Champene wa Champene Foundation yatshobora ngo bwanyuma y'abataka gumana banyigirizwa ahurira amarira gabo yaca mu kubashagika bakakora urutindo n'uruwo rumwe so ububero buryo buzuvwamani so abataka bambicera na foundation yanje bagira ngo njije mbayambeho neija so erizoba twabakwatiraho twatekaho imiti nza kwatera amakoko twakore kugira ngo umuntu tubase kurabaho turabye bebihingwa turabyeho buri kimwe cyone n'abana bafune access yo kuzomashomero shita kugira ngo muzire ayine kuba aryahabwo banarahabunkenke bwashesha bwiza rakujya to mwana wanje yaza kurabata hari abataka basima Kansoko Hen Champene ahabu kubishika ngo hakuba ebyentambura bere byacumbagire mu cyanga cyabo bitu bize tuzaha abo batereze ho biyambi abo batereze twatwara burundu bwansi neje saha owen Champene tumwino hwaha na nuwasura kansara arwaha sura ijure kwere Gashako Olivia na Sasra wa Sky Television Hagensho.